بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. حضرة المكرمون والمحترمون, para alim ulama, guru-guru agama, wabil khusus yang sama-sama kita muliakan tamu kita Al-Mukarram Kiai Haji Fakhruddin dari Pulau Sumatera, Jambi ya, jadi Jambi atau Riau, yang sama-sama kita muliakan, dan rombongan yang kita muliakan, guru-guru agama, para tokoh masyarakat yang kita hormati, Bapak Camat Kecamatan Pengaron yang alhamdulillah berhadir, yang kita hormati dan muliakan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Pengaron atau KOA Kecamatan Pengaron yang juga alhamdulillah hadir, bapak-bapak, saudara-saudara jamaah peringatan Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dirahmati oleh Allah. Alhamdulillah pada kesempatan hari ini di siang hari ini, hari Rabu, hari Sabtu, tanggal 18 Februari 2023 bertepatan dengan tanggal 27 Rajab 1444 Hijriah, kita sama-sama diberikan kesempatan, taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga dapat kita sama-sama berkumpul, bersilaturahmi, bertemu muka dengan guru kita dan rombongan dalam acara pada hari ini, yaitu peringatan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dirangkai dengan peringatan haul abah guru kita, guru sekumpul yang ke-18. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah keharibaan junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada keluarga beliau, para sahabat beliau, dan orang-orang yang senantiasa mengikuti jejak langkah beliau dari zaman dahulu sekarang hingga akhir zaman nanti. Bapak-bapak hadirin sekalian, sebelum acara dimulai, perkenankan ulun selaku pembawa acara sekaligus atas nama panitia peringatan Hari Besar Islam Desa Ali Mukim Kecamatan Pengaron Kabupaten Banjar dengan ini pertama mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Bapak Guru kita selaku pemberi tausiah pada hari ini, dengan izin Allah dan berkat wasilah daripada guru kita Habib Mustafa bin Saleh Al-Haddar, sehingga beliau bisa mengabulkan hajat kita untuk mengisi acara kita pada hari ini, walaupun tempat beliau berjauhan lawan kita, namun atas kudrat iradat Allah beliau bisa datang ke kampung kita yang sangat jauh ini dengan kondisi jalan yang sangat kadang-kadang sangat memprihatinkan. Dan setelah itu pula kami selaku para panitia mohon maaf, ampun dan sedalam-dalamnya kepada guru dan rombongan, dan juga kepada Bapak Camat. Seandainya dalam penyambutan kami ada terdapat kekurangan, kejanggalan, baik itu perkataan maupun perbuatan, maka mohon diampuni dan dimaafkan. Mungkin itu saja yang dapat ulun sampaikan. Selanjutnya akan kita bacakan susunan acara yang insya Allah akan kita laksanakan di hari ini. Yang pertama pembukaan, yang kedua pembacaan ayat-ayat suci Al-Quranul Karim, yang ketiga acara inti,
ceramah ataupun tausiah sekitar peringatan Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Kiai Haji Fakhruddin dari Kepulauan Sumatera atau Muara Tungkal. Kemudian yang keempat, tahlil dan doa yang mana khususan kita hadiahkan kepada sahibul haul, yaitu guru kita, guru sekumpul Martapura, dan seluruh panitia petugas masjid yang telah mendahului kita, dan seluruh keluarga-keluarga kita, kaum muslimin dan muslimat. Demikian kiranya susun acara pada hari ini. Baik, langsung saja kita masuki acara yang pertama, acara pembukaan. Untuk membuka acara ini kami mintakan dengan hormat kepada guru kita untuk membuka acara kita pada siang hari ini. Kepada guru dipersilakan. Mikrofon. بنية القبول وتمام الكسول ومأمور صلاح شأن الظاهر وباطن في الدين والدنيا والآخرة إلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وأنصاره وذريته وأهل بيته أجمعين، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء المرسلين، ثم إلى أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين، خصوصا بروح شيخنا ومولانا محمد زين بن أبي البجر الرسول وغفر عنا وارحمنا ويشهد رحمة المغفرة ويعيد في الجنة بسر النبي وآل النبي وبسر الفاتحة. أعوذ بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Terima kasih. Kita lanjutkan kepada guru Akhina Muhammad Jurni yang telah membuka acara kita pada hari ini. Mudah-mudahan dengan kita sama-sama membaca surah Al-Quran tadi, acara kita pada hari ini berjalan dengan lancar. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya marilah kita sama-sama mengikuti acara yang kedua, yaitu pembacaan ayat suci Al-Quranul Karim yang kami mintakan kepada yang terhormat Al-Mukarram Guru Muhammad Sobari. Kepada beliau waktu dan tempat kita persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlah
الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير سبحان الذي أسرى بعبده ليلا أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله مولانا العظيم. Demikian tadi telah kita dengarkan bersama pembacaan ayat-ayat suci Al-Quranul Karim yang dibacakan oleh Yang Mulia Guru Muhammad Sobari. Semoga dengan pembacaan Al-Quran tadi kepada beliau Allah memberikan pahala dan memberikan rahmatnya, dan kepada sekalian kita yang mendengarkannya, amin ya rabbal alamin. Hadirin sekalian, langsung saja kita memasuki acara inti, acara yang ketiga, ceramah ataupun tausiah sekitar peringatan Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kami dengan hormat kepada guru kita Al-Mukarram Kiai Haji Fakhruddin, kepada beliau waktu dan tempat kita persilakan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli.
Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang ulun muliakan, wabil khusus para habaib, para masyayikh, tuan-tuan guru beserta seluruh pejabat pemerintahan, Bapak Camat beserta Bapak Kepala Kantor Urusan Agama, tokoh-tokoh masyarakat, pengurus masjid, para imam, dan orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan ini yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya saya sampaikan kepada segenap panitia dan pimpinan. Terima kasih atas kesediaannya yang telah memberikan waktu dan kesempatan kepada ulun guna untuk mengisikan dalam rangka memperingati kembali peristiwa yang sangat bersejarah, peristiwa diperjalankan Nabi sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian dimi'rajkan pada akhirnya menjemput perintah sembahyang 5 waktu yang asalnya 50 waktu. Cuman saja sebelum turun ke alam dunia, Nabi bertemuan dengan Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa bertanya kepada Nabi kita, apa yang Allah perintahkan kepada engkau dan umat engkau? Ujar Nabi, sembahyang 50 waktu dalam sehari semalam. Kata Nabi Musa, umatmu kada kuat kalau harus sembahyang 50 waktu sehari semalam, kada sempat apa-apa lagi. Yang kesian nasib imam, kalau 50 waktu hidup cuman 24 jam sehari semalam, bagi rata 20 menit sekali sembahyang, 20 menit sekali sembahyang. Hanya hendak bulik sidin menculup sandal, azan pulang, bebulik pulang sidin ke masjid, sembahyang pulang jadi imam, sudah imbah baca doa, hendak bulik culup sandal, azan pulang, pacol din pulang. Akhirnya imam dijamin tuha di dalam masjid. Yang kasihan kita hendak ke kabun bekerja kada kawa, ada hingkat lagi hanya menculup silawar, hendak ke kabun, azan pacol pulang, sembahyang pulang sidin imbah sembahyang culup pulang, azan pacol pulang. Akhirnya silawar penggawian rabit culup pacol kada bisa. Ujian Nabi Musa minta kurang aja. Nabi menerima saran Nabi Musa. Ini isyarat kepada kita, sehebat apapun kita belajar menerima saran orang lain, apalagi orang nang kita tuhakan, jangan lupa minta pendapat, minta saran. Karena menurut kita bujur, kadang-kadang ada yang lebih bujur pada kita. Sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu an meniru Nabi Sidin selalu menerima saran. Sidin mengisi pengajian barangkali taliwat lawas, sehingga yang hadir ada sakit parut hendak berkantot. Makanya ulun di mana aja ceramah kada lawas kada. Paling 55 menit, 50 menit wabillahi taufik lagi. Kalau ada nang sakit parut nak berkantot mengalihi diurang. Jadi ditahan sidin kantot, alhamdulillah berhasil. Berkantot kada bersuara, tapi berbau. Baunya terhambur di majelis itu sampai ke hidung sahabat Umar. Sarik sidin, siapa jidin wani bakantot di pengajian nih? Ayo keluar ikam, bau do ikam, hanya berbulik ke sini pulang. Yang bekantut bingung, hendak keluar malu awan kawan, karena bau kantut kada semperaka, babohin talo tambuk kantut. Ada keluar sahabat Umar, sarik malu banget sidin bercampur takutan. Akhirnya sahabat Ali memberi saran. Uji sahabat
sahabat Ali menurut saran ulun sahabat Umarai baiknya jangan cuma nang bakantut disuruh keluar, kasihan sidin ketahuan bawa kantut nang buhin talu tambuk ini, suruh keluar beretaan aja, suruh baudo beretaan kena masuk beretaan biar kata ketahuan siapa nang bakantut. Sahabat Umar menerima saran, makanya Nabi melajari hidupnya tawadhu aja, merendah diri aja, selalu nerima saran. Jangan kita merasa hebat pada orang, karena palikulli syai'in maziyah, tiap sesuatu itu ada punya kelebihan, ada kurang bisi kekurangan. Walaupun hebat ilmu kita ada aja tuh kurangnya. Ada di zaman dulu orang pintar sekolahannya dia lagi, kalau sekarang nih gelarnya doktor profesor dah. Hendak mengadakan penelitian nyebarang laut kecil, ambil upah menambang pakai perahu jungkong, nang bakayuh berdua di hadapan sikong belakang sikong, nang di hadapan ditakoni oleh bapak doktor tadi, betakon ikam ding tamat apa sekolah, S1 ke S2 kah? Uji sidin kada be S1 pak ai, ulun tamat SMP cuman ada kau nyambung kenapa biaya kada ada. Uji profesor kesian nasib mudingai, berarti ikam ni menyia-nyiakan sepertiga hidupmu. Aturannya sekolah lagi ke SMA tuh langsung S1 ambil, tapi kau kada nyambung, berarti kau sudah menyia-nyiakan sepertiga hidupmu. Berenaya sidin ada kau menjawab lagi kada berduit bang, takunin yang di belakang ikam pangdeng tamat nang apa S1 S2, aku SD nerai pai kada tamat di sidin. Parah lagi aja profesor ikam nih, berarti ikam nih menyia-nyiakan separuh kehidupanmu. Sekalinya sampai di tengah laut jungkong bucur, karam. Sudah karam nang berdua betakon, Pak Profesor pian bisa lah bakunyong, berenang bisalah. Uja profesor aku kada suah bakunyong. Nah hamdul sidin, berarti bapak nih sudah menyia-nyiakan seluruh hidupmu. Napa mau kada bakunyong mati pian. Namun kami masih ada separuh lagi aja bakonyongannya kayak. Jadi kita nih selalulah menerima saran orang. Siapa tahu ada yang lebih betul daripada punya kita. Yang kedua, Nabi kada mau langsung minta kurang dengan Allah, karena tadi berangkat bersama malaikat Jibril. Nabi minta dulu pendapat. Tadi menerima saran, ini minta pendapat pulang kepada malaikat Jibril. Kayak apa saran Nabi Musa nih, kita kabulakan gak? Minta kurang, malaikat Jibril mah isyarat, naam, iya. Isyarat saja kada menjawab pada. Ini juga bahasa isyarat kepada kita, belajar menghargai orang. Mun hidup nih kada bisa menghargai orang, ngalih kita. Jangan tak salah pasang, suka dihargai orang tapi kada bisa menghargai orang. Nabi itu paling hebat sudah, tapi Nabi selalu menghargai orang lain. Hatta hawaijil baiti musyawarah, sampai-sampai Nabi itu kepentingan di rumah tangga Nabi menghargai bini. Berunding hulu napa hendak ditukar, napa dilakukan berunding. Nabi selalu menghargai sekecil apapun masalah, karena kalau kada saling menghargai timbul salah menyalahkan. Ulun sudah diundang ceramah ke satu tempat, datang ulun sekalinya kada lewas datang mobil sidan dari provinsi Jambi Kiai Tuha. Sekalinya naik sidin bingung ulun, kenapa sidin datang? Amun sidin datang kada mungkin sekedar datang, mesti beliau ceramah nih. Amun sidin ceramah kenapa panitia semalam menyuruh ulun ceramah? Amun ulun ceramah kada mungkin sidin datang. Amun sidin ceramah kenapa ulun disuruh ceramah? Amun ceramah berdua lebih kada mungkin, karena kami di sana kada penahanan lawas ceramah. Jangankan berdua sikong aja hanya sejam ceramah talimpuah sedikit mulai dah jemaah mitih ke jam. Ulun kalau ceramah orang seitih ke jam kada lewas lagi, wabillahi taufik kayak lagi. Bukan pian aja lakas bulik kami gin lakas bulik juga. Nah bingung ulun, bingung panitia keluar masuk keluar masuk keluar. Sekalinya menggawil ke ulun, Ustaz ya minta maaf yang kada jadi ceramah karena ada kiai yang datang dari Jambi. Ulun kenapa? Ada apa? Alhamdulillah ulun tingkat mendengar, ulun kawa umpat mendengar. Cuman guru aja pian tolong bacakan doa kaina. Pikir hati ulun kenapa ulun baca doa? Kiai nang tuha-tuha banyak, guru-guru kami datangan nang tuha-tuha. Kenapa ulun baca doa? Mungkin pikir hati ulun ini panitia menjaga perasaan ulun, biar ulun ini jangan tersinggung. Padahal jujur ulun akui sedikit kada tersinggung, cuman hati kada nyaman.
orang segagah ulun nah dibatalkan ceramah, apa kata dunia? Sekali ulun bercerita ke kawan ulun, kata kawan ulun itu belum seberapa bangai. Di tempat kami parah lagi katanya. Nang datang berempat, penetia kada berunding, tapi penetia hebat juga cara berpikir. Nang sikong suruh baca Al-Quran, nang sikong suruh baca berjanji, nang sikong suruh ceramah, nang penuh hanya baca doa. Ulun sahuti untung kada berlima, cakap berlima pas nang kalimat tukang bagi nasi bungkus. Nah, maka Nabi melajari kita hiduplah saling harga menghargai, jangan kada menghargai orang. Setelah malaikat Jibril mengiyakan, baru Nabi menghadap Allah minta kurang 5. Jadi Nabi Musa kada hingkat, kurang lagi 5, kada hingkat, kurang lagi 5. 5 tu Nabi Musa nyuruh nawar lagi, karena Nabi Musa tahu 5 ni kan berat untuk Nabi, umat Nabi ini berat. Makanya nang 5 ni aja masih banyak lagi nang sembahyang belang kambingan, ada nang belang harimau nang apakah diulah maka kada sembahyang, nang dicari dunia. Kita ni aneh juga, berhimmat bercari dunia, berkikih mencari duit, pada memikirkan lagi sembahyang. Jangankan ngintu kesihatannya kada dipikirkan lagi. Sawat kelaparan tuhuk bercari duit tuh makan kada ingat kan, sawat kada makan padahal awak berjual nasi masih kelaparan, kungang banget. Amun berjual wasi kelaparan wajar ini awak berjual nasi kelaparan, awak sibuk menjual liurang terus seorang kada makan, kesehatan kada dijaga, anak mengumpulkan duit. Sekali sudah datang penyakit mah asam lambung, berobat kemana-mana mencari sehat, kada peduli lagi dengan duit tadi. Habis galang terjual, kalung terjual, kada jual sehat belum, terbulik nol pulang. Makanya kita ni kada usah banyak nang diherego, sembahyang 5 waktu jadi tingkatan kita di kampung ni nang diherego. Kita kada kawa seperti sembahyangnya Imam Ahmad bin Hambal, kada kawa. Imam Ahmad bin Hambal tu sembahyang malam kada kurang 300 rakaat. Kita kada sanggup. Kita ni sembahyang tarawih 20 rakaat kan banyak yang makal. Malam pertama sampai 15 hampir penuh masjid. Sekali sudah 21 ke atas hilangan. Ditungkal. Kalau di sini mungkin parah lagi. Barangai sembahyang yang 5 waktu ini diheregu. Kita kada hingkat sembahyang kayak sahabat Utsman. Sahabat Utsman setiap sembahyang malam dapat 2 rakaat khatam Al-Quran. Rakaat pertama imbah Fatihah 15 juz hanya rukuk. Rakaat kedua imbah Fatihah 15 juz ulang hanya rukuk, salam khatam Al-Quran. Kita kada sanggup. Alangkah tarawih imam membawa 1 juz saja, malam esok tahan pindah masjid. Ada harapan lagi berbuli ke situ. Ada orangnya datang pagi ini ada tahan memilih masjid ke jauh, ada sanggup kita apalagi nyamuk ganal-ganal. Paling tidak sembahyang 5 waktu kita ragu, karena di dalam kitab At-Targhib wa Tarhib, siksaan orang kada sembahyang itu katanya di akhirat kena ada ular ganal madang. Apabila nya kada sembahyang sewaktu aja dipatok itu ular, sakitnya cukup bagian 60 tahun. Panjangnya ular itu perjalanan 1 bulan. Kalau berjalan dari Kapala bulan Rajab, bulan Sya'ban hanya sampai ke buntut. Kira-kira jarak ular tuh kepalanya di hadapan masjid kita nih, buntutnya pas di hadapan rumah Ayu Tinting di Jakarta. Itu yang mematok kayak apa sakitnya. Kita ular sambur aja di hadapan tuna 50 meter panjangnya, ganal kayak tiang listrik, melangak semitir kepalanya kayak talam ganalnya, anak menyambur anak kita, bateriak kita, beleri kita, tajuramba kita mengambil anak kita tuh jangan sampai disambur ular. Itu kada pasti belumnya menyambur 50 meter juga panjangnya. Ini nang menghadang di akhirat tuh perjalanan sebulan. Maka kita kada boleh santai. Kalau anak nah halu-halu ini kada sembahyang, kada boleh santai kita. Qu ampusakum wa ahlikum nara. Tugas kita kada banyak jaga diri masing-masing dan keluarga. Kayak apa anak harus sembahyang, amun nang lain kaina hulu sembahyang 5 waktu ini nang penting banget. Kenapa? Sebab karena kata Nabi,
Man hafaza ala sholawatil khamsi akramahullahu bi khamsi khisal. Siapa orang yang memelihara maharagu, menjaga sembahyang 5 waktu, maka dimuliakan Allah sebanyak 5 macam perkara. Yang pertama, yarfa'u anhu diqal aisi, dihilangkan Allah rasa sempit dalam kehidupan. Hatinya kada selalu gelisah, hatinya kada selalu susah, hatinya kada selalu resah, hidupnya nyaman aja. Jadi orang sugih, alhamdulillah. Kada orang sugih kada masalah. Karena kata Habib Mustafa kemarin ke wadah kami bilang, Uji Sidin jadi orang sugih itu kada nyaman. Yang nyaman tuh seorang sugih. Ulun pikir bujur juga Habib nih. Amun orang sugih penonton hendarawak, kalau seorang sugih baru nyaman. Lagian orang sugih kada menjamin makan lebih banyak pada orang susah. Kadang-kadang banyak kita orang susah ni makan daripada orang sugih. Ulun banyak kawan orang sugih, banyak juga kawan yang susah. Tulakan kami ke orang aruh. Beiringan kami mengambil adat prasmanan yang mengaut seorang tuh. Ulun abang berdulu, daklah ustad dulu abang dulu saya bilang. Ulun dah melihat kayak apa jagaunya mengaut nasi. Zakatnya setengah sandok juga mengaut. Lauk nang diambil tuh sambal jengkol nang pakai cabai hijau dah, nang bercampur ikan karing tipis. Di sini kan ikan karing sapat nang tipis. Daging kada diambilnya. Julun apa kada mengambil gulai daging dak berani tensi, apalagi membawa bini kada kau menggawilin itu. Hanya karena mencidok op jangan bini. Awas kau makan doh kada kau haragu kau Jusiden. Amun rabah setok kada kau haragu jangan bini kada masih kantarai Jusiden. Makanya pakai kita mau makan nyaman jangan membawa bini. Hantam dihentam. Amun bawa bini kan seternya karena tahunya di penyakitnya orang sugih periksa terus. Setiap bulan cek terus kadar kolesterol berapa. Malah ada alat di rumah tuh. Orang kita orang susah mana selalu periksa. Apalagi nang jauh banget ini maju kulun. Ada juga kau orangnya di sini pikir hati. Nang dilalui hutan hendak kemana? Julun pengawal lima bawa. Gaya julun maka ulun ini kan termasuk gulungan orang gagah. Kemana? Ada satu periksa. Ulun melihat-lihat di mana puskesmas. Amun orang kita susah kayak apa kita nak periksa kamu harasana jalan gitu ngalihnya. Mudah-mudahan naikin ulun ke sini Pak Camat mengusahakan jalan ini dibikin. Apa jalan kayak ini kayak bubur kacang jalannya. Ada kau berperiksa penyakit ke sana, hendak mau uji kita berapa biaya, duit kedede. Jadi kita nang susah kada suah berperiksa penyakit. Jadi asa sihat terus ada jadi banjar sana. Orang umur 70 tahun ditakoni dokter, pian ada kabisi penyakit Pak kadede Jusiden. Tensi pang Pak baik aja. Jantung normal lah Jusiden. Kolesterol asa kada suah Jusiden. Umaja dokter napa amalan pian umur 70 tahun maka kada bisi penyakit jangan diperiksa Jusiden. Mun kada diperiksa mana ada penyakit. Tarai periksa mau ada tebang tindih penyakit. Jadi inya tulak orang aruh kada menggendang penyakit. Melihat ada gulai kambing, alhamdulillah ada perbaikan gizi. Karena di rumah makan kangkung menjang, tetamu gulai kambing apa kada behimat sidin menghirup kuahnya. 2 mangkok habis menghirup kuah kambing, balik ke rumah minik 2 kepala den. Masuk angin aku Jusiden pada tensi naik. Dikira din masuk angin, dikiau din cucu nang haloi, ambilakan din balsam, ambilakan din duit nang 1000 ping nang tipis nang licin lah. Karo kakan naco aja belakang nini masuk angin nini ini asa minik-minik kepala Jusiden. Dikarok oleh nang cucu habang laco aja, habang ni aja, habang aja mun mengarik belakang peninian kayak memarut niur gencangnya. Tapi karena sangkaannya masuk angin habis berkarok wagas pian. Kenapa Allah berjanji dalam hadis qudsi, ana inda zanni abdi bi fal yazunna bi khairan. Ujar Allah, aku membalas kepada hamba sesuai dengan sangkaan hambaku kepadaku, maka sangka baiklah olehmu kepadaku, maka baik balasannya. Amun berperiksa penyakit kayak pada sangka baik mun tahu besi tensi dah, besi kolesterol kada kawas sangka baik mun
barang jelas sudah. Namun kita kada suah berperiksa ni sangka baik terus. Jadi kadang-kadang nyaman kita orang susah makan daripada orang sugih. Kadang-kadang nyaman lauk ikan karing tamban loh, makan daripada ikan kakap nang begulai itu. Nyaman nginte cuman sopan bener hari-hari bebu ikan karing di sebelah rumah. Bebu ikan iwak asin terus hari-hari asa gengsi juga. Padahal nyaman ngintu, padahal ikan asin yang berdaging tuh, maka misalnya ikan asin tamban, iwak asin tamban tuh berdagingnya tabal, dagingnya mbak disanga panas-panas masih cacap ke sambal acan, pakai suruh bening, teh hingus makan, sambil makan sambil mencampur hingus, nyaman bang menyampurtakan rumah dinding banyak berlubang, jadi tambus saja. Orang sugih kemana nyamburakan tarai mau dibamai bini karena keramik tedang sar sumpah hidin juga kan aja. Nyaman orang susah. Kalau orang susah nyaman guring jenak di mana tanda kepala mengaruh guring. Orang sugih malih guringnya. Orang susah nih di mana aja mandak akan kepala teguringan, kadang-kadang kada berubah gitu teguringan. Nang sadih lagi tulak acara Isra wal Mi'raj teguringan. Makanya hari ini bila teguringan beduduk tuh kelompok orang susah-susah tuh. Tanya kada banyak pikiran. Amun orang sugih hanya tekilipan berbunyi HP, barang datang 2 mobil tronton. Kayak panak guring lagi sibuk mau urus barang datang. Orang susah guring sampai pagi HP kada berbunyi. Kadang 2 hari HP nganggur kada naliponnya. Siapa yang nalipon? Sekali berbunyi telepon diangkat salah sambung bulang. Aduh. Malaysia kan nyaman kita susah, ada banyak urusan. Lagian kan sugih susah kan sama aja pemakan. Orang susah minum secawan, orang sugih secawan aja. Mana orang susah minum secawan, orang sugih seimbir. Ngintu sapi ngintu kada nangan. Orang susah tulak keundangan kopi sebuting, orang sugih sebuting aja. Mana ada sejarahnya orang susah pakai kopi sebuting, orang sugih tumpang tunjuh ke atas. Yang itu bukan orang sugih, itu orang wawangalan gitu. Untuk apa kita bihiri? Ulun terbaca di burit mobil truk ada tulisan sebenarnya di sidin biaya hidup tuh murah, yang membuat mahal tuh gengsi. Waduh, ulun nyinggong nih. Nyinggong ulun gawian, maka ulun ajak ngambil kendaraan kredit. Iya nampak banget nyinggong. Murah biaya hidup nih. Bagus tulisan, ada juga tulisan di belakang mobil, ya Allah jauhkanlah dari segala bala tapi dekatkan selalu dengan para janda. Wah ini Malaysia juga. Siapa kan nulis parah juga. Ikan iwak asin tamban tuh murah 7.000 sekilo, tapi karena gengsi hari-hari bebau ikan asin menukar sanangin, menukar kakap 70.000, mahal jadinya. Makanya kita ini santai aja hidupnya, tenang aja. Banyak berduit, alhamdulillah, tukar nanti nyaman. Kada banyak berduit apa adanya. Jangan gengsi wan orang. Untuk apa kita supan wan orang? Belum tentu inya tuh lebih nyaman daripada kita. Kadang-kadang kita ini bisa silau. Ada kawan ulun, maja Ustaz wani aile naik ke rumah orang sugih itu. Nah, aku je sote silau, jago kada apa. Kecuali lampunya aja aku nyarak mau silau aku. Lampunya kirip aja kada bisa silau kan. Ngapa silau? Kita sama pada hamba Allah. Ngapa takutan? Biasa aja kita. Untuk apa mindir dengan orang sugih? Jangan pulang manggil remeh kepada orang susah. Jangan kan orang susah itu lebih nyaman hidupnya. Yang kedua, kehendak kita. Ulun ini bah makan jenis meriga terus kebanyakan makan ikan haruan. Kehendak kita bisi anak bungas banget. Sekali lahir anak orang yang bungas. Anak awak lahir kayak sawit terandam 2 bulan. Oma memberi marasnya anak maraha. Orang hidup bahagia bukan dari rupanya. Kada mesti orang nang bungas hidupnya lebih bahagia daripada nang kada bungas. Kadang nang bungas banyak masalah.
Ulun melihat di televisi Indosiar berita gosip-gosip tona nang menceritakan seli belitri nang artis ulun melihat sambil di hotel berebah apa judul berita, pernikahan di ambang pintu perceraian. Nah ini bapak kuat tahu banget nih. Takuni sidin nang kuat bercerai nang bungas kan nang kadara yang bungas kan karena nang bungas ini banyak was-wasnya baca cemburuan bakal lahi bercerai. Makanya kadang-kadang kada lebih bahagia daripada orang nang kada bungas. Di kampung kami ada orang nang kada bungas, lakinya kada bungas, bininya kada bungas, tapi sampai ke mati kada bercerai. Kenapa? Ini takutan cerai, amun cerai bisa kada dapat lagi. Itu kan kebetulan nerai juga. Lagian buai orang bungas kada menjamin dapat bini laki gagah, orang gagah kada menjamin dapat bini bungas. Tapi ada juga orang gagah dapat bini bungas, contohnya ulun. Ulun ni orang yang bilang, ulun ceramah di mana semalam toh? Di Intang Handil Bebirik toh, sebelah sananya panitia tuh manggil ulun Afgan. Orang yang bilang ulun ni mirip Afgan, kawan ulun nelipon dari Pekalongan Jawa Tengah, gurunya gambar guru ni mirip Afgan. Sampai-sampai ulun ni kada sadar kalau ulun ni gagah. Julun ayu santri putarakan padio Afgan tang mana orangnya sakali diputarakannya Afgan bernyanyi bakacamata, judul lagunya Kehilangan Cinta. Ulun perhatikan dasa mirip ulun. Lagian buai orang bisi laki gagah kada menjamin lebih bahagia, lebih tentram daripada orang nang bisi laki kada gagah. Makanya jangan sombong bisi laki gagah. Kadang-kadang bahagia buat orang pada awak. Orang belaki gagah ni buai kadang-kadang bisa jantungan. Hanya dikuruhingi orang laki merangot, semalaman guring beberik belakang, digawil laki menghantam siko. Kenapa? Terbakar api cemburu. Coba kalau laki kada gagah aman, jangankan dikuruhingi orang, dipandiru orang laki kada sarik sidin marah sidin siapang nang hendak je aku ginta lanjur nerai sidin. Amun laki gagah tulak malam minggu pakai motor PCX, pakai Honda Hydroid, pakai parfum Casablanca, ceceruk-cut betingoy, ditakuni kada karuan tampuh jawabnya. Di malam minggu pulang, di malam nang ditunggu-tunggu, orang selalu bertemu di bawah jambu nang tidak ada mengganggu. Sakalnya laki tulak jam 1 kada boleh, mesti bini gelisah di rumah. Kemana dia? Ambil HP, picit nomor HP-nya, sekalinya nomor yang anda hubungi di luar jangkauan, berarti dimatiinya HP-nya. Kenapa maka dimatiinya? Memangnya dengan siapa dia? Di mana dia? Sedang apa dia? Ya, 3 pertanyaannya. Hati gelisah, ambil cawan nak minum, kelapasan pecah, pertanda buruk apa ini? Itu ada di film Indosiar. Biasanya kalau bini mengikuti cawan pecah, pasti suaminya bersama wanita lain di luar sana. Kenapa ulun tahu? Karena ulun menonton film Suara Hati Istriku Menangis Membayangkan. Coba kalau laki kada gagah, jangankan jam 1 malam kada bulik, 2 hari kada bulik kada masalah. Malah kan aku kada humap jisidin. Makanya kita nih jadi orang gagah, alhamdulillah. Kada gagah kada masalah, nang penting sembahyang yang ditinggal 1. Yang kedua, orang kalau sembahyang dipelihara, dihilangkan Allah azabal qabri, siksa kubur dihilangkan. Di dalam kitab Nasaihul Ibad, amalan supaya jangan disiksa di alam kubur ada 7 macam. Kalau ulun sampaikan ke 7-7-nya sampai asa kada selesai, karena ulun kada hafal sunyaan. Yang pertama,
Awaluha al-ikhlas fil ibadah. Nang pertama amundak nyaman di alam kubur beribadah yang ikhlas. Wal ikhlas yuhassinul amal. Ikhlas tu binting amal. Makanya ulun tulak ke Banjar nih kemarin semalam menelpon Kiai ulun nang di Jawa. Izin ulun hendak maliwati Pulau Jawa. Kurang adab rasanya kada bepadah karena ulun mendaratnya di Pulau Jawa. Langsung ke Pulau Kalimantan. Beizin ulun ujasidin yang ikhlas. Semalam ulun hendak ampih munduk ke itu juga. Pasan guru ulun tu dua juga. Pertama Jusidin ikam hendak mengajar, hendak berdakwah, hendak ceramah silahkan aja. Tapi ada dua pesan. Pertama Jusidin jangan kasar-kasar, jangan suka mahantami diurang. Banyak gawian yang lain lagi. Jangan jadi menceramah mahantam orang. Jangan menyinggung orang, jangan. Guru kami gitu juga, Syekh Muhammad Ali bin Syekh Abdul Wahab memasani ulun, ikam jazin jangan menyinggung orang, apalagi menyinggung masalah pemerintahan. Kita kada tahu Jasidin. Itu sepupu sekali dengan abah guru Tuan Guru Ahmad Bakhit. Sepupu sekali guru kami pendiri pondok pesantren Al-Baqiyatus Shalihat. Ulun mengajar di sana dari tahun 95 sampai demini di Al-Baqiyatus Shalihat. Pesan beliau jangan nyinggungi orang, ceramah-ceramah aja, jangan kasar. Kita kada tahu nang hadir ni siapa orang nang paling dekat hatinya dengan Allah, nang paling bersih hatinya kada tahu. Kadang-kadang orangnya biasa aja tapi ilmunya luar biasa kayak Gus Dur tuh. Gus Dur tuh kopiah gin singgang sebelah sidin kada apa-apa, tulak ke Pakalungan ceramah pakai baju batik masuk ke dalam pulang berseluar panjang. Yang menjaga para habaib, para nang kiai-kiai, Habib Lutfi umpat menyambut, mencium ke tangan Gus Dur. Beliau datang. Kenapa? Karena sidin tahu Gus Dur ini orangnya menenggelam kada mau menimbul. Kalau bahasa tasawuf namanya khamul. Khamul itu artinya menenggelam kada mau menampakkan kehebatan. Pangkalan kha bukan pangkalan ba. Kalau pangkalan ba bungol. Demaranai sekarang bungol asli. Ada juga yang hamil. Gus Dur tuh Al-Quran hafal. Sidin nomor HP 1000 nomor HP hafal, cerdas sidin. Seorang nomor HP orang rumah kada hafal. Cuman ada hafal sebuting nomor HP budak tu hafal. Karena kada wani menyimpan di HP seorang kalau kau ketangkapan bini. Itu gin hafali 3 bulan dah. Telepon pertama sasat kemintuhaan juga. Ada cerdas kita. Sidin datang ceramah, sekalinya judul ceramahnya kada banyak, 3 pertanyaan jawabnya 1 kesalahan juga. Jasidin kenapa maka rumput sawat tinggi, kenapa nang kedua gigi sawat sakit, nang ketiga kenapa bini sawat betianan. Jasidin 1 kesalahan jawabnya karena terlambat mencabut dah ya. Maka dikira bujur juga. Kita ni selalu belambat lalu gagal. Rumput tuh kalinya capat dicabut ke sawat tinggi. Tutun apalagi tuh gigi ancapi mencabut ke sawat tinggi. Nang ketiga kedua ni nyambet ulan. Maka jangan kasar-kasar Jasidin. Nang kedua Jasidin yang ikhlas, kemana-mana Jasidin bersanggup duit. Kalau kau panatia kada ingat nyangui. Nah kayak apa kita nukar tiket bulik ke Jambi, maka 2 kali naik pesawat. Karena jarak kita nih penceramah kada boleh mikirkan amplok. Habib Mustafa gitu bilang 2 dah kami dulu bulikakan ke majelis din bulang. Jasidin kita penceramah kada boleh mikirkan amplok, karena amplok sudah dipikirkan panitia. Untuk apa kita ikut memikirkan? Mana mikirkan ceramah, mikirkan amplok, mocai ceramahnya. Nang datang kada berakah, seorang kada kawan tampo. Behimat gini kita mikirkan si tupang juga. Lagi napa mini-mini mikirkan ada dijulungi orang ambil, kada dijulungi orang hadengi. Sidin bepadah. Cuman Habib Mustafanya kada hari ini. Cuman ulun bulikakan nih cakap den nih. Sekalinya din tahu deh bakal ulun bulikakan cakap den. Ada boleh. Kemana-mana buat duit di sidin betul cakap guru ulun nih. Ulun tolak ke satu tempat tambang ulun aja berdua on santri 440.000. Menginap di hotel, pulang makan sop ayam kampung di seberang hotel 50 berdua on santri. Besok dijemput pakai kendaraan 1,5 jam di
disambut pulang pakai kelutuk 40 menit boleh kada disangui orang. Untung ulun bawa duit. Kalau kada bawa duit iya ada bacaannya. Kada terbayar penginapan. Orang segagah saya nah penginapan kada bayar. Kalau orang jelek wajar-wajar aja lah. Orang gagah kada terbayar apa kata dunia. Untung ulun membawa duit. Sekalinya ulun belajar ikhlas pergi ke satu tempat, sekalinya disanggung banyak banget. Ulun kenapa banyak banget orang memberi? Sekalinya kada lawas berbunyi HP ulun. Ustaz je minta maaf, tak salah julung kami je. Julun napa? Tak julung duit wakaf je. Cakap tahu ku mati HP itu, cuman kada tahu ambilnya pulang tahu pala banget. Jago penelitian ini PHP, pemberi harapan palsu namanya. Maka yang ikhlas. Yang kedua, supaya nyaman di alam kubur tuh birrul walidain. Awan kawitan kita harus berbakti. Jangan kada berbakti sekalipun kawitan terus semalam waktu kita halo itu kada pati maharagu kita. Sekalipun kita tetap baik kawan kawitan. Kadang-kadang kawitan juga kahai bisa membeda-bedakan. Ading halam gagah pangbungas paasian pendapatan awaknya pelabungol. Kadang-kadang mama bisa membedakan itu, makanya kita ini meningkat awan anak jangan dibedakan. Kadang-kadang anak masih koni bungas, pasian, pendapatan, rajinan, memberi kepingin, napa nang dihendakinya tukarakan. Nang sikong ni mana kada pasian, memberi muar, kada pendapatan, pembabal, memberi syarik, rupa kada bungas, kayak sabut randam 6 bulan. Nah, kadang-kadang syarik terus kita. Ada keluarga datang dibualakan, ya alhamdulillah anakku nih 6 tahun sudah khatam Al-Quran. Orangnya surah-surah finik sudah khatam, kada disuruh kada hafal surang. Untung banget ya pintarnya, kada sama abangnya nih je. Dah bungol tambuk pulang je. Anak jadi nang apa kaina pilih-pilih mata anak. Salah ada orangnya yang membedakan anak di rumah. Pada anak bungol tu kada mesti salah anak, mungkin salah kita juga semalam. Kebanyakan makan duit kompanya. Berempat nang calon ambilnya keempatnya, hari hanya cocoknya keempatnya. Aku kada salah guru ejing tak cocok aja. Tapi kan hangus suara orang. Duit ambil sudah, anak yang makan nang halal aja kada tentu cerdas anak, apalagi nang itu. Maka mengadu aja kita kepada Allah, ya Allah ini mungkin salah ulun kurang berbakti awan kawitan semalam, maka anak ulun ini kada paasian. Aku ridha aja ya Allah, maka ridallah fi ridal walidain. Kadang-kadang minta maaf lah Bu Ai. Kadang-kadang nih ibu namparawan anak nih. Kadang-kadang mamanya nih mun anak bakalahi budu bading nang ganal disariki merikos mengibet ngapa aja ikam nih maka mengalahi ading inya main yang salah orang ikam kada lawan ikam ganal kada bakal lawak ganal waktu hak kada bakal aja nang mama nang kada bakal mamanya tuh kada bakal jelas nang halo itu salah jadi pada manja dia menangis juga sini kasihan ading ngopok ading kurang ading diherago ada dikipit mamai tambah manja anak wani nyawan kakaknya kada hormat dengan kakaknya orang jangan disariki kakaknya di hadapan adingnya dipadahi aja ikam jangan menghantam ading ini kewajibanmu melindungi ading kada boleh wani wan kakak dipadahi mau kada peraya madahi ini kadang-kadang dilewanakan nongkonal dikipit ada orangnya tuh sebelah tuh duduknya tuh iya anak bakal lahir nang ganal dikibit jadi patah hati anak tuh patah hati inya sudah kada salah adingnya memberi sarik sekali dilawan awak kena kibit kada terimanya buai di hatinya kada terima menangis merajuk anak meninjak lawang juga masuk kamar tuh lagup duduknya kenapa anak wani awak maulahkan gawian maka jangan diberikan jalur anak wani awan kawitan yang adil. Minta maaf lah kadang-kadang anak yang kita bangga-bangga akan kada mesti
merawat kita di masa hidup akhir kita. Ada mesti. Kenapa anak nang pintarnya sekolah ke luar negeri sana dapat biaya siswa sampai ke sana sekolahnya jauh sekolahnya S3 nya deh. Maka bungas pintar, dosen luar biasa pulang. Ada di luar negeri itu anak orang bungas banget. Abahnya sugih banget, anak orang sikung pang. Abahnya tuh bus batu bara, bus intan, bus permata, bus berlian, bus amas, bus walid, bus sawit, bus niur, bus pinang, bus kopi. Tinggal nyambat, amun mahayal tuh jangan tanggung-tanggung mbak. Ada bayar juga ya. Pokoknya sugih banget, abahnya sugih banget. Maka anak orang sikungannya hakun lah kira anaknya tuh dibawa begena di sini ya. Nah higa hutan nih hakun lah. Nyamuk kayak kekankingan genalnya paling seminggu. Seminggu palingnya di kampung kita nih. Ambili abahnya pakai pesawat pribadi. Kayak apa kita mengapung? Abahnya membawa anak kita pakai pesawat. Awak pakai sepeda mengapung ke depan. Dibawa orang ke sana sakit kita. Di masa tua kita garing, kita masuk rumah sakit dirawat seminggu, dirawat di rumah sakit. Anak-anak kita banggakan adalah di samping kita. Dede, siapa yang di samping kita? Anak nang macal tadi, anak nang pembebal tadi. Kenapa? Karena inya kada kemana-mana. Sekolah masuk SMP kada lulus, masuk sanawiyah kada terima orang, masuk pesantren 2 hari diantar orang bulik ngalih maharagu kamu macalan. Inya menggini kawitan begawi, inya begini kawitan baharaguan. Garing kita inya nang merawat, inya nang nyuapi kita makan, inya nang menginumi kita, inya nang memuat kita, inya nang merabahkan kita, inya nang mengindung kita, inya nang menggantikan pampis kita, inya nang membasuh kita. Berubuyan banyu mata kita menyesal anak nang disia-siakan. Ternyata ini nang berbakti di akhir kehidupanku ya Allah. Tersalah aku ya Allah, mana anak yang kubanggakan, mana nyesibuk dengan mertuanya di sana. Awak makam ya Allah, anak pembabal maras mitih anak. Ayuh anak ikam bulik haja hulu bemalam di rumah semalaman barang nyaman ikam kawajan nak burik marah mama perawat haja mengawani semalaman nih. Ujian anak mak aku kada nak bulik. Aku datang ke rumah sakit membawa mama, aku kada boleh ke kampung kecuali membawa mama. Baktinya anak. Kenapa? Sebab karena kalau mamanya garing banyak orang berhilang. Ada yang makan soto, ada yang makan sate, ada yang makan bakso, ada makan buah-buahan. Mamanya garing kada kau makan. Inyalah mahan topnya. Nyaman deh tuh munyak daulon anak dibeda-bedakan. Sudah wagas setahun mamanya kada garing. Gue pikir sidin kabilah aja nanti hak nih garing pulang. Katuju banget sidin maharagu kawitan garing. Makanya jangan dibedakan anak, sayangi anak, semua tuh dipertanggungjawabkan. Kalaupun orang tua kita pernah kayak itu, kita jangan ada sangkal di hati. Kita sayangi orang tua, haragu kawitan sejak hidup sampai ke mati. Kawitan tuhuk dah kita ulah susah. Kita dalam kandungan orang tua mengidam ya Allah, pada kekaruan menjelujuk uwa muntah kasihan maras kawitan. Kemudian pulang hendak melahirkan kita, bilang asarabit dunia taruhan nyawa. Uang berenak baik ada nyaman, takutnya ibu-ibu tuh menyaman berenak. Ibu-ibu tuh 3 kali seminggu hakun berenak. Bukan nyaman kita tuh mula susah kawitan. Kita dimandi isidin, tahan sakit asetaranan parut nih. Mun kita hendak menyusu disusui sidin, hanya tekilipan guring menangis. Kita bangun kawitan kita menyusui. Kenapa kawitan diulah menangis pulang sudah tuha? Jangan diulah susah lagi. Sayangi kawitan seperti sidin menyayangi kita di masa kecil. Kapan perlu amun masih sekampung kita datangi kawitan, berjanji ading-bading setiap seminggu sekali hari Jumat kita makanan di rumah mama, makanan di rumah abah. Kita masing-masing membawa, nang ada sayur bawa sayur, nang ada iwak bawa iwak, nang ada beras bawa beras, nang banyak berduit banyak bawa duit, nang ada apa-apa datang belimbai aja ke papa bakumpul. Kena takuni mama hendak makan isa asam pedas mah, ni ada mai ikan kakap nah dimasak asam pedas ka dipanggang kah. Aku terserah aja mamanya, aku katuju aja. Mak mana baju mama na igat sini nah aku mana pasakan, mak mana sikat mas sini aku menyikatakan lantai mama nih. Ini belumut mai pejijipan mama, ini pejijipan kawitan gak diurus belumut kesian 16 kali tahantak kawitan di rumah anaknya ya Allah. Pada hendak lalu menyikatakan lantai kawitan, sesalah ada orangnya datang hari nenek disikatakan lantai kawitan dibersihkan.
nang kada gawian ambil betis mama sini masurong mak aku memicitakan dipikitiakan nang cucu buka sana buka sini 16 kali tahambur galung peninian kan papa dinaikinya main kuda-kudaan ya Allah bahagianya kawitan menangis bahagia kawitan surga yang menunggu kita. Apalagi kalau kawitan lelaki surangan mama bibini sudah lawas meninggal dikakarapi meilangi maras kawitan surangan amun lelaki di rumah surangan sebulan kada diilangi ya Allah berhamburan kayak kapal pecah diilangi kawitan tu ditakoni ubah handakah pian makan ikan kakap bah kede aja sidin kakap hirang bah kede aja aku iwak asin ye diam hendaklah baca kupiah hanyar hagen puasa tarawih kede aja aku deh kupiah masih tapi hanyar hendaklah bah kede aja memarasnya abahan ye seraba kede mun bebini hanyar hendaklah bah hendak kayak aku aja sidin biniakan ini awak maharago kada kawa membiniakan kedahakon lang kawitan bebini awak kada setuju aku baik kada setuju abah kawin kada setuju lah nang kawin tu ikam ka abah kah marahasidin awak in halam waktu menikah sebenarnya abah tu dihendak kada ngin tuju nya abah ada pilihan mana anak kawannya tapi karena kita terlanjur cinta mengalah kawitan maka kita mengalah aja supaya kita ini dapat ridha Allah. Amun orang tua masih hidup amun sudah mati setiap acara nih ingat kawitan kita bulah nasi bungkus lauknya nang disukai kawitan mudah-mudahan sampai pahalanya terbayang mau untuk mama aku makan di kuburan mau untuk mama abah aku makan di kuburan kayak apakah sidin di kuburan kirim apabila keganangan hari hujan labat nah caram kuburan abah kayak apa sidin di kuburan nyaman kahli Al-Fatihah kayak itu apabila keganangan kayak apakah mama aku di kuburan nih Al-Fatihah anak bakti namanya tapi mun sudah mati mun masih hidup janganlah kayak apakah aja mama aku di rumah nih sudahkah bermasak sidin Al-Fatihah itu anak malisit itu malisit pantasnya jenang umak kenapa aja aku tahu asa kanyang terus parut hari-hari kanyang aja anak ngirimi Fatihah hari-hari orang kirimi beres duit jangan Fatihah temu sudah sidin wafat bakti dengan orang tua nyaman di alam kubur nang ketiga supaya nyaman di alam kubur itu wasilaturahim mempererat tali persaudaraan apapun alasannya kita jangan pecah belah bersaudara berkeluarga jangan pecah belah akhir zaman tuh kata malaikat Jibril bakal diambil sifat bersayang-sayangan di hati bersaudara makanya kadang-kadang akhir zaman kadang ading-bading kada betaguran gara-gara membagi harta warisan aja pang membahari orang membagi harta warisan kada soal bakalahian karena nang dibagi juga kadede ada kucing seperinduan anu kakak aja yang membawa kucing tuh kadeh jadi kakak aku kucing banyak di rumah bakalahi narainya batu tunjulan ada dapur harang sebuah tapi pikat dewai deh diangkat dapurnya dan tinggal buritnya kada kau dibawa juga wah ini kan banyak makanya kita nih pererat tali persaudaraan hidup bersayang-sayangan. Imam Syafi'i menambahkan uji Imam Syafi'i amalan supaya nyaman di alam kubur itu kita hidup jangan hasad wan diurang rezeki kada pernah tapa huruf jodoh kada tapa huruf nasib kada pernah tapa huruf jabatan kada pernah tapa huruf sehebat apapun kita kada ada yang bisa menembus pagar takdir Allah ada kawa jadi ada kisah orang nih bahari kan bisa menerawang nasib orang itu bisa diterawangnya ke kanak nih bakal ditakdirkan ay mana kekanakan tadi hilang apabila keluaran geremit ya sakti-sakti juga di kampung nih padahal mungkin salah belima tapi seikong udah dilegi ada maniti asli geremit ulon kemanaan tadinya awaknya nyuntuhakan kayaknya soalnya hilang anak ini ditakdirkan Allah bakal mati di sambar buaya abah mamanya takutan anaknya mati di sambar buaya pindah dari sungai ada anak begana di sungai ada anak begana di pinggir laut pindah ke daerah pegunungan ganal-ganal anak bisa begawi begini kawitannya begawi mencangkol rupanya cangkol mengenai batisnya luka infeksi buruk mati sekali diperiksa ternyata cangkolnya cap buaya kelapas buaya parit buaya darat nyambar makanya bapak kalau menukar cangkol jangan cap buaya cari cap cacak hanya kan bisa nyambar buaya bisa nyambar takdir ngarannya kada kau melak yang kedua jusidin kita nih jangan suka menyambati orang
jangan suka banyak gawian yang lain. Kita membaca Rabbir firli warhamni wa tub alayya 70 kali, kadang ada dibaca di bulan Rajab nih. Lagi apa kita membacai ambat orang, kadang-kadang cerita ini kada cocok dengan kenyataan. Ada kawan saya bercerita orang Banjar berjual itik nang menukar orang Jawa, jadi orang Banjar itik kang, orang kita Jawa iki lanang apa wido. Orang Banjar mana paham lanang widonya, nyata hombatnya tuh bang itik kang, iki lanang apa wido. Orang Banjar bisa ikang ay berenang tapi kada lejo. Kadang kabar kada cocokon kenyataan. Nang sikong ada lagi orang Banjar liwat di kampung orang Jawa, ada pengantinan. Jadi orang Banjar sopo sing manten kang, boton ngertos jesiden. Boton ngertos kada tahu, dikir orang Banjar ngaran pengantin boton ngertos. Tersebarlah cerita di mana-mana, viral ada pengantin namanya boton ngertos. Kan tidak cocok kabaron kenyataan. Rupanya minggu hadapan orang Banjar tadi liwat pulang di kampung yang sama, ada orang meninggal dunia. Betakon pulang sidin, sopo sing mati kang, boton ngertos je sidin. Umay likang jemarasnya, hanya seminggu mbak kawin dah mati ha. Kebanyakan minum keriting daing lo likang je, timbul fitnah. Makanya kita ni mendengar cerita aja kada melihat langsung bisa tersalah. Ada kisah, 2 kali berkisah lagi bila taufik lagi. Pengantin hanyar ini malam pertama hendak mengadakan surprise. Nah, kejutan dengan suami istri hendak membahagiakan bini kada bepada. Itu namanya surprise boy. Ibu nak ada paham untuk jadi ya. Manukar durian tapi sebijiannya hendak 2 kada berduit. Menukar sebiji nang belum langkang, karena sudah langkang baunya tahambur. Ciuman ipar, maka ipar banyak ikan kapar masa kuning, banyak ipar awak paning. Dibuka di situ duriannya kada cukup, kada dibukanya mencium bau. Jadi menukar nang masih pisit dibungkus rapat-rapat, bawa masuk ke kamar. Kena hasrat hati tengah malam membuka, kira orang sudah guringan. Cuman kamarnya nih bersebelahan mentuha, maka pahalaknya terplik nang 3 mili itu nah tipis. Sedikit aja bergerak ke sebelah kedengaran sidin, maka masuk ke kamar tuh berenai kayak apa kucing main tai tikus. Kada wani bergerak kada. Sudah tengah malam dikira minantu mintuha guring dah, rupanya belum. Nang mintuha main tai juga apa yang terjadi di sebelah. Sekali sudah tengah malam nang laki bilang, ujian nang minantu bepadah ke bininya, ding buka ancapi buka. Aduh jenam itu gawat kekanakan nih, karena pernah anak berbuka-buka bapak pada pulang. Pirasat minantu kan lain, padahal minantu kan durian. Sekali dibuka karas bangai je. Aduh jangan mintu hanya terbuka sedikit dah karas nasib kekanakan. Paksa jenang laki pisit bangai je. Sekali dipaksa tup kelepasan karena duri tangan nih. Aduh bang je sakit berderah. Nah jenang mintu itu tuh kau nih dipaksa-paksa dia tahu pisit masih dipaksa lagi, akhirnya berdarah. Soalnya nang minantu pulang, mading nyamannya ay durian tadi nyamannya aja. Jamin Tuhan kau kenyamanan ambat anakku terderah begitu. Sekalinya minantu bersurah pulang, coba pangding je tawari mama lu ko hendak hajua. Wah jamin Tuhan puang ajar minantu nih. Anak menyebelah pulang. Nah, panjang kisahnya panjang. Nah, kan tidak cocok kenyataan kan, cerita tidak cocok apa nang disangka tuh. Maka jangan pernah buruk sangka awan diurang. Kayak apakah guru tuh lucunya marahainya, jangan pernah buruk sangka. Cuman kata Imam Luqmanul Hakim, kita nih ketujuh menilai nang kada baik daripada menilai nang baik. Kita uji Imam Luqmanul Hakim, nak kita uji, coba yuk juga kita bawa kendaraan syuting aja, bawa kuda sikong, kita naiki berdua, apa penilaian orang kepada kita? Sekalinya berjalan pakai kuda satu berdua, sekalinya orang banyak bilang ini iya abah iya anak sama kejamnya, masa kendaraan satu dipakai berdua? Han loko uji Imam Luqmanul Hakim, nak salah kita, mungkin itu ikam turun abah di atas. Jadi orang kena menilai baktinya anak awan orang tua.
Sakalnya bertemu orang banyak, apa orang banyak kejamnya nang Tuhan nyamannya nyama ongkong duduk di atas, anak betuhuk bertarik kuda di bawah. Nah kan salah lagi Imam Luqmanul Hakim nakai. Mengkitu berhuruf aja naikam di atas, abah di bawah. Kalau kurang menilai, coba lihat tanggung jawab kawitan wan anak, tahan bertarik kuda di bawah, asal anak nyaman duduk di atas. Sekali bertemu orang banyak, kenapa orang banyak? Model beginilah anak durhaka nih, nyamannya mongkong di atas kawitan bertarik di bawah. Salah pulang lo kok Imam Luqmanul Hakim. Nah memang kita nih menurutakan orang salah terus. Kata Imam Syafi'i, sehebat apapun kita nih ada nang salah pada pandangan orang nang kada ketujuan kita. Sehebat apapun kita, Syekh Nawawi Bantan do orangnya hebat, tapi ada orang nang kada ketujuan si Den. Padahal si Den tuh pernah terlambat sembahyang zuhur dengan Kiai Khalil Bangkalan Madura. Terlambat si Den, waktu hendak habis. Bagaimana Mbah Yai kita sembahyang di sini waktunya orang nyanda kada cukup. Jadi ya Kiai Khalil kita sembahyang ke Makkah. Jadi Nawawi bagaimana caranya? Kita pegangan tangan, pejamkan mata, dibuka di depan Ka'bah dah. Sepejam mata juga sampai ke Makkah. Bakaramat orangnya, oh ada orang ada ketujuh. Ulun ditakuni santri semalam, Ustaz bisa lah juga aja ke Makkah bakicing saja. Japa hendak umpat kah? Mau hendak umpat japa ayo bakicingan ikam. Kelas 3 aliyah B. Ya aku bakicing kau. Bakicingan naik. Ya aku buka. Ngapa Ustaznya masih di pundok? Ya aku burikan deh. Aku kada lawas di Makkah, ya aku sumat aja. Aku nukar tiket PP pulang pergi deh. Kalah pulangnya. Oh gila aku kalah. Kotakoni pulang santri, japo ikam santri, mana hendaknya dapat bini bungas tapi akhlaknya kada baik. Nang seikongnya akhlaknya baik tapi kada bungas, ikam milih mana? Pujuk santri ulun serta memilih nang bungas tapi baik akhlaknya. Jaku nang itu dikawini orang deh. Nang ada ini pang lagi. Jaku santri ikam mana hendaknya aja pang mulai nakuni aku takuni juga. Jaku ikam mana hendaknya dapat bini bisa mencari duit dengan nang bini kada bisa mencari duit. Kami serta aja mencari bini nak bisa mencari duit laka sugih. Karena berdua bisa mencari duit. Jaku salah justru lambat sugih. Karena duitmu kada aman. Di mana aja ikam nyimpani dapatnya cari. Dalam lemari dapatnya, di dompet dapatnya ada aman jaku duit kau. Ada suara kalah aku gila. Oh segagas saya kalah dengan santri. Siapa hendak itu aja ada orang kada ketujuh. Kalau begitu kata Imam Luqmanul Hakim, nak ini kuda jangan dinaiki, ikam tarik sana abah sini. Jadi orang kada menilai. So kalinya bertemu orang banyak bilang ini ya abah ya anak sama, masa punya kendaraan kada dipakai. Salah pulang. Uji Imam Luqmanul Hakim bagaimana nak menurutakan orang kita salah terus, kita tarusakan kakadakah jenang anak sudah baik kada usah kita tarusakan. Oh salah terus, bagus kita sudahi aja sampai di sini aja, lebih kurang kita banyak minta maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi telah kita dengar bersama tausiah atau ceramah sekitar peringatan Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang disampaikan oleh guru kita Al-Mukarram Kiai Haji Fakhruddin dari Kepulauan Riau Jambi. Semoga apa yang beliau sampaikan dapat kita mengambil intisari atau hikmahnya dan dapat pula kita mengamalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya kita acara yang berikutnya kita ada acara tahlil dan doa yang mana pahalanya kita khususkan yang pertama kepada guru-guru kita, wabil khusus Sahibul Haul Syekh Muhammad Zain bin Abdul Ghani dan seluruh keluarga daripada para penyumbang yang telah memberikan sumbangan untuk peringatan Maulid. Kepada guru kita dipersilakan untuk memimpin tahlil atau Bapak Guru Haji, Bapak Guru Basne. Ya, Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
أشهد أن لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله. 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 سيدنا محمد رسول الله.
اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه اللهم صل وسلم على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله سبحان العظيم الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي يا العظيم الله يا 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 الله اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه اللهم صل وسلم على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله اللهم صل وصحبه على وسلم حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين آمين آمين Amin amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin sahibil busra salatan tubashiru biha ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabana wa talibatina min yaumina hadha ila yaumil qiyamah. Allahumma ja'alna ya maulana li alaika dhakirin wa li na'maika syakirin wa ala qadaika wa balaika wa qadarika minas sabirin minal halali marzuqin wa anil harami ma'sumin wa fil jinani muna'imin wa anil nirani muba'idin wa ila wajhika wajhi nabika sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya rabbi nadhirin wa tamatta'in radana Allahumma ilaika maradan jamila radana Allahumma ilaika maradan jamila radana Allahumma ilaika maradan jamila wa la taj'al Allahumma li syaitani alaina bi sairil halati wa la 'indal mamat wa la qablahu wa la ba'dahu qaida wa la sabila wa asbitna Allahumma ala qira'atina hadhihi wa ghairiha sawaban jazila wa ajran minka 'azima wa taqabbalaha minna bi fadlika wa karamika qabulan hasanan jamilan jalila ij'al Allahumma ya maulana thawaba ma qara'nahu wa kabbarnahu wa halalnahu ziyadatan fi syarafin nabiyil akrami sallallahu alaihi wasallam. ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين وعلى آل كل والصحابة والقربة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح الأربعة الأئمة المجتهدين ومقلدهم في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمبصرين والسادات الصوفية المحققين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح من قرأناها هنا بسببهم
وتلون القرآن العظيم من أجلهم وجهتهم من أنت أعلم بهم باسمهم يا مولانا يا رب العالمين. ثم إلى أرواح من ضاجعهم وقاربهم من أموات المسلمين كافة عامة من لهم زائر ولا زائر لهم. اللهم ارحم الجميع برحمتك واسكننا وإياهم بفاصه جنتك ومحل رضوانك ودار كرامتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجبر انكسارنا واقبل اعتذارنا واختم بالصالحات أعمالنا وعلى الإيمان والإسلام جمعا توفنا فأنت راض عنا ولا تهين اللهم في غفلة ولا تأخذنا على غرة واجعل آخر كلامنا من الدنيا عند انتهاء أجلنا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله. أحينا عليها يا حي وأمتنا عليها يا مميت وابعثنا عليها من قبورنا يا باعث وانفعنا ورفعنا بها يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ثم إلى أرواح آبائه وأخوانه من النبيين والمرسلين وإلى الملائكة المقربين والقربين وإلى ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم وإلى أرواح كل ولي وولية لله بمشارق الأرض ومغاربها برها وبحرها أينما كان وكان الكائن في علمك أرواحهم يا مولانا يا رب العالمين. وإلى أرواح سادتنا أهل المعلى والشبيك والبقي وأموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا إلى وربي روحنا أبو محمد أمين بدلي سكمبل مرتافورا. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم. اللهم انزل الرحمة والنعمة والمغفرة والشفاعة على أرواحهم. اللهم انزل الرحمة والنعمة والمغفرة والشفاعة على أرواحهم. اللهم انزل الرحمة والنعمة والمغفرة والشفاعة على أرواحهم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر النبي وآل النبي وبسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.